Сарансо ютась эрзянь ды мокшонь раськень регионъютконь общественной вейсэндявксонь исполкомонь промкс. Чинь повесткасонть кемекстазельть вете кевкстемат. Башка мель явозель ошсо тиринь келень тонавтомань процессэнь кемекстамонтень ды тонавтнемапельтнень анокстамонтень. Весемеде домкасто Лина Буянкинань репортажсо. Промксось ушодовсь мелень саиця тевстэ важодемань парсте топавтоманть кисэ Мордовия Республикань Прявтонть пельде сюконямо валсо казезель Эрзя-мокшонь раськень регионъютконь исполкомонь прявтось Александр Лускин ды Равкушонь финнэнь-угрань раськень культурань куронь прявтось Раиса Акашкина. Седе тов промксось поладовсь Я выбираю Мордовию профориентациянь важодемань коряс пелькстамонтень цётамонь темасо. Аволь весть тешкстазель, Мордовиясь ламо иень перть ашти паро невтемакс. Тесэ кемеояксчисэ эрить эрьва кодамо раськеть, а стувты минек регионось и диаспорасо эриця эрзятнеде ды мокшотнеде. Эряви тешкстамс, ансяк кавто тёжат кемгавксоце иестэ республикань тонавтнема таркатненень явсть мель малав кавто тёжат од ломанть Россиянь 96 регионсто. Сеть регионтнэнь эрзя-мокшонь культурань автономиянь прявттнэнь, косто састь сех ламо тонавтницят, казезь дипломт ды ярмаконь премият. Мордовия является родной национальной республикой и культурно-образовательным центром всего мордовского народа. На республике лежит особая ответственность за сохранение и развитие мордовской культуры, языка, традиций. Заботясь об этнокультурном развитии Мордовии, наша республика не ограничивается только своей территорией, а поддерживает свою диаспору во всех других регионах нашей Великой России. Кода свалгак, исполкомонь промкссонть ламо мель явовсь тиринь келень тонавтомантень ды тонавтомапельтнень анокстамонтень. 2 тёжат 9 иестэ Россиянь финнэнь-угрань раськень ассоциациянть прявтонть Петр Тултаевень мельявоманзо коряс пурназель этнокультурань тонавтомань куро. Ошсонок важоди тиринь келень тонавтыцянь методической вейсэндявкс. Надо иметь в виду, что город Саранск, как в равной степени и другой поселок, городской или сельский населенный пункт, или Нижний Новгород, это городская среда, многонациональная, очень сложно, в общем-то, изучать разные языки. И здесь одного желания мало. Нужно очень внимательно и уважительно, и где-то опасливо относиться к этому вопросу с тем, чтобы в стремлении чтить традиции своего народа, изучать языки, не создать очаг напряженности. Саран ошонь округсо 2 9 9 тонавтома иестэнть важодить 45 школат. 43-тнесэ тонавтови эрзянь ды мокшонь кель. Кавтотнесэ ансяк эрзянь кель. 18 тонавтома таркасо кочказь питнень путомавтомо система. Кадовозтнесэ путовить ансяк ниле ды вете питнетне. Таргосонзо тиринь келень тонавтоманть лангс явови вейке кавто час. В системе образования самым сложным является это национальные языки. Самым сложным. И чтобы выстроить правильно эту систему, это дорого стоит. Поэтому та система, которая выстроилась в городе Саранске, я сейчас не буду говорить о всей республике, о чем сейчас говорила Оксана Владимировна, сделано очень много. Если мы в таком ключе будем работать и помогать в регионах нашим диаспорам и выстраивать нашу работу системно, помогая друг другу, только тогда мы можем добиться определенных результатов. Раськень каштанчи весероссиянь проектэнть лувсо промкссо ледстизь содавикс учёноенть, педагогонть, общественной деятеленть Александр Феоктистовонь. Тедеде содыенть чачома чистэнзэ саезь топодсть 90 иеть. Те ине ломанденть ледстнематне свалшкас кадовить ломантнень оймесэ, а тевтопавтовксонзо славизь минек раськенть модамасторонь келес. А сон ведь сон вот пакшкень-пакшкень те сембе материалонзо кочказе, сембе мастор ланга яказь. Сон ведь усксесь мокшэрзянь народ колга, кодамо материал омбо масторсто, слайдаса, кинопленкаса. Сейчас мес книгатнень вот тосто архивста все сайт. А ведь тоже омбо мастор эряви ярмак. Вот сон козешиц, симте слайдатне, сева тевага кассетатне, тева кинопленкатне, а сайтазы зярдо уже Россия, Москву, тосо уже сон проявляет и уже сон уже статьяц лиси. Промксось поладовсь рузонь драмань театрасо, косо невтезель «Азор» эрзянь кельсэ васенце художественной фильмась. Лина Буянкина, Андрей Климантьев, Кулят.